Eläimet. Ukrainan kieli. Тварини. Українська мова. Турсаат. Восьминога. Mehiläinen. Бджола. Leijona. Лев. Hevonen. Коня. Karhu. Ведмедєві. Кала. Риба. Пелле. Сова. Псонні. Бик. Камелі. Верблюд. Псика. Свиня. Аасі. Осел. Хірі. Миша. Норсу. Слоновий. Мункіхюлькеет. Моначині. Сарвікуоно. Носоріг. Пеура. Олень. Лехме. Корова. Кенгуру. Кенгуру. Тікері. Тигр. Кільпіконна. Черепаха. Муурахайнен. Мурашки. Вуохи. Козла. Кісса. Кіт. Перхонен. Метелик. Лампаат. Овець. Хай. Акула. Койра. Собака. Саммакко. Жаба. Псусі. Вовк. Линду. Птах. Апина. Мавпа. Анка. Качка. Хемехекки. Павук. Панда. Панда. Папукайя. Папуга. Пінгвіні. Пінгвін. Кані. Кролика. Кана. Курка. Кетту. Лисиця. Крокотилі. Крокодил. Керме. Змія. Дельфіні. Дельфін. Зебра. Зебра. Кірахві. Жирафа. Лепакко. Кажан. Хайсунета. Скунс. Псілі. Їжак. Гепарди. Гепард.
Hyena. Hyena. Kattohaikarat. Leleka. Dinosaurus. Dinosaur. Mato. Черв'як. Крапу. Краб. Скорпіоні. Скорпіон. Балас. Кит. Шимпанзі. Шимпанзе. Орангутан. Орангутан. Горилла. Горилла. Лиско. Ящірка. Камелеонтти. Хамелеон. Мерихевонен. Морський коник. Лохи. Лосось. Хуонекерпанен. Муха. Хюттюнен. Комар. Етана. Равлик. Тухатялкайнен. Губоногі. Канарялінту. Канарка. Котка. Орел. Варпунен. Горобець. Варис. Ворона. Струтси. Страус. Трікінкукко. Павич. Віртахепо. Бегемор. Весінокка-еläin. Качкодзьоб. Пелікані. Пелікан. Орава. Білка. Jääkarhu. Полярний ведмідь. Тикка. Дятел. Меритахти. Морські зірки. Медуза. Медузи. Симпукка. Мідія. Нелісормімангусти. Меркат. Коала. Коала. Лайскіайнен. Лінивці. Хуммері. Омари. Пірайя. Пірання. Товка. Гусениця. Леопарди. Леопард. Маммутти. Мамонт. Пантери. Пантера. Іілімато. Пейявка. Псаукко. Видра. Näätä. Куниця. Локки. Чайка. Фламінго. Фламінго. Хейнасірка.
Коник. Маява. Бобр. Антилопи. Антилопа. Шакали. Шакал. Yöperhonen. Molli. Etana. Slimaki. Korppikotka. Padalniki. Iguana. Iguana. Merisiilit. Морские ежаки. Ягуари. Ягуар. Панголини. Панголин. Меккакала. Рыба-меч. Йоутсен. Лебедь. Калкуна. Индичка. Муиста тилата канавамме. Не забудьте подписаться на наш канал.